Ei, kimukha lungdam hang ei. No na lung a dam hiam? Ei, kei zong ka lungdam mahmah in ah, tukum Malaysia thumvei kong zinna hi in ah, kong zin masak in ah tua a thumveina ciang ding nipi hun khempeuh a vekpi in bei pah in ah, a kikal tua le nung nipi a kal laklawh nih hong awng lian in ah, tua sungah Sia Min Thang in group ah hong na khahsak in ah, ei pawlpi in ah hong la na hih manun ah lungdam, lungdam mahmah cih lungdamna hong gen ning in. Nitak nih bek ngah ahih manin ah, ka ngaihsutsutte sermon dingin pammaih sa deuh ka hih manin ah, praise and worship zong thupi lo i cihna hi peuhmah lo zaw in ah, praise and worship pen i ngap nak le hun sim a i zat ahih ciang mah tawh, ei teng ki-am in ah, nitak no nai bangzah ciang na ngap ding uh hiam? Nai 10, 11 ciang khawng khat maw? Hih ziau leng a ci. In ah, tua kong paikhiatna hua SMCA a bel zan 11 pana zingsang nai 2 dong kai ve ua ko. Zan 11 pana zingsang nai 2 dong hi in ah, Nicodemus bang phawk om kei in ah. In, hih lai a bel 12 san man man sam ni e mah tawh. Tua hi leh i lem zo dia. Ok. Khai leh ka subject ka pat nop pen bang hiam cih leh, tuni le zing ciangah a kizom dingin ah ka subject hong khungto ning in ah, tu laitaka thusuak nei khat om leh, speaker khat om leh, Pasian thugen khat om leh, gupna ni tum dektak ta hi cih det kei pen koi pana kila hiam cih thu mah tawh. Pasian thugen khat om leh Jesu hong pai baih ta ding hi, gupna ni tum dektak hi cih hi thapai ahih manin ah, tua pen koi pan kila a, koi pana a kikhungto hiam, bang hanga gupna ni tum dektak kici hiam cih tua tu zan in ah a mong hong pan ning in ah, zing ciangin ah tua gupkhiatna i cih in ah bang hiam cih tawh ka subject, hun tomno sungah, hong zawh sawm ka hi ve. Tua ka ki-apna le ka thungetna hi in ah, a taktakin bel rapture, gupna ni tum dektak i cih ciang, a gupna ni a tum ma zong ei a tum thei ei ve mah tawh. Hi mah lo hiam mah tawh. Ka siate khat un ah Laibung khualui ah ka pai uh leh, pite kum 80 khat in ah, siate, no Jesu hong pai ding na cihcih uh, ka neu a kipan tu dong hong pai kei ci in ah. Pi nang kum bangzah pha nei a ka cih leh, kum 80 ci in, ka siapa in ah, em aw pi, Jesu hong pai lo hang nang pai hak kei ni teh. Ka cih uh leh bel sang thei bilbel ci ve maw. Tua ahih manin ah, Jesu hong pai baih ding i cih zongin ah, ama hong pai sang ei pai ding zong bel nai zaw thei, nai lo zaw thei. Tua bel ei khut sungah om lo ahih ciangin ah, ken tua thu tuni in ah hong sutpih nuam hi photphot ing ei. Tentan piak a nop pen kidawng leng nuam ei guai. Amen. Kidawng ding maw, kidawng ding. Hih lai-ah Pasian in ah leipian a kipanin teel a patna, a teel pen kua hiam cih leh Abraham. Pasian in ah Abraham teel a, Abraham in ah ta nih nei a, Abraham ta nih pen Ishmael le Isaac kici a, tuate lakah Isaac tawh a khang kisim in ah, Isaac in ah ta nih nei a, Esau le Jakob kici hi. Khatvei hong gen lai ning. Pasian in ah Abraham teel a, Abraham in ta nih nei a, Ishmael le Isaac kici a, Isaac panin a khang kisim in ah, Isaac in ta nih nei a, Esau le Jakob kici hi. Tua Jakob in ah ta bangzah nei hiam cih leh 12 nei a, tua 12 teng pen teeltuam Israel Abraham panin ah Isaac ah Jakob ah 12 teng pen teeltuam Israel kici a, amau pen Egypt gamah kum 400 le kum 30 saltang uh hi cih tua pulak ni. Egypt gam panin ah kua makaihna tawh hong paikhia hiam cih leh Moses makaihna tawh hong paikhia in Sinai mual kim tengah kum 40 sung gamlak vakna hong nei in ah, tua kum 40 khit teh Joshua makaihna tawh Khanaan gam hong lut uh hi. Khanaan gam hong lut ciangin ah Saul kumpipa in ah kum 40 kumpi sem in ah, tua ciangin ah David in kum 40 makaih in, tua ciang Solomon in ah kum 40 makaih a, tua Solomon hun ciangin ah amah a teek kuan ciangin a zite pasiante bia kha ahih manin, a ta khangah Israel pen khen nihin kikhen a, Judah le Israel ci-in khen nihin kikhen hi. A kitel diam? Khatvei hong gen lai ning maw, hih bialbualin Cin nute in zong na etsakte ta unla. Pasian in ah Abraham teel hi. Abraham in ah ta nih nei a, Ishmael le Isaac hi a, Isaac tawh a khang kisim in ah, Isaac in ta nih nei a, Esau le Jakob ahi hi. Jakob ta 12 teng pen Joseph hangin ah Egypt gam hong tung uh a, Egypt ah kum 400 le kum 30 amau sal hong tang uh hi. Egypt gam panin Mosi makaihna tawh pusuakin gamlakah kum 40, a puansilhte uh sia lo, a khedapte uh sia lo, kum 40 meipi le meikhuamte in ah makaihin Joshua makaihna tawh Khanaan gam hong lut uh hi. Khanaan gam a tun ciangin Saul in makaih a, tuate David in makaih a, a tawpna ah Solomon in makaihin, Solomon khit ciangin Israel pen khen nih kisuah a, Judah le Israel kici-in, Israel-te khuapi pen Samaria hi a, Judah-te khuapi pen Jerusalem kici hi. Tua panin ah Pasian mai panin amaute hong pial ciangin ah, milim mai khawngah hong kun ciangin ah, Pasian in ah hih Judah-te pen Babylon ah saltangsak a, kum 70 saltang uh hi. Israel-te pen Syria gamah saltang uh a, kum 175 saltang uh hi. Babylon ah a saltan sung un ah bangzah dongin ah gimna thuak uh hiam cih leh, Israel-te tangthu ah Babylon ah i saltan mah na sa penpen hang ci ngiat ci. Bang hang hiam cih leh, Israel-te gilpi pen Babylon kumpipa in ah a gil khei sukin, a gilpi le a vun kikal ah a khete guangin ah mawza nangawn a na nei hi ci. Tua ahih manin ah amau tangthu sungah Babylon gamah i saltan mah na i sa penpen hi ci-in ah, gialhekte tungah a raiza lasaknate kha in ah, kun, kha kun ngiungeu in a om laitakin ah, Babylon-te in ah na pasian late uh hong sa un a cih ciang, Topa la gamdangah bangci sak ding i hiam ci-in ah, Late 137 Babylon la hih panin ah hong piangkhia hi-in ah, a gam uh ngai lua mahmah ahih manin ah, amau bangzah dongah kiciam hiam cih leh, Zion aw, kong mangngilh tak leh ka dang, ka lei ka dangah belh hen la, Zion aw, kong mangngilh tak leh ka taklam ban tawng hen cih zah dongin ah amau kiciamna nei-in, hih lai-ah a saltanna panin ah kisik takin ah khitui tak kelhkelhin Pasian mai-ah hong kiko uh ciangin ah, Ezra-te, Nehemiah-te i makaihna tawh saltanna panin a gam uh ah hong ciah kik a, tua a gam uh hong tun ciangin a tomin ah amaute honkhia dingin ah Jesu Bethlehem khua-ah hong suak hi. Tua i tel mahmah ding. Tua ahih manin ah Topa Jesu pen bang a dinga hong pai hiam cih leh, Lai Siangtho sungah Abraham pan Isaac ah, Jakob ah, minam 12 ah, hih lai-a Solomon pana a kikhen Judah le Israel-te adingin ah Jesu hong pai ahi hi. A Lai Siangtho hong gen ning in ah, a ciamteh nuam na om uh leh na ciamteh uh la, a Lai Siangtho hong sim ning. Hehpihna tawh hong zui mai ve uh a leh. Mate lian 15. Na kam uh na ka dih uh aw guai, inn ah zong simsim khol kei kha leng. Mate lian 15. A neu 24. Kei pen a mangthang Israel-te adinga hong kisawl ahi hi. Jesu pen hih lai-ah a suah ciangin kua adinga hong pai ci ei ta? A mangthang Israel-te adinga hong pai hi a, a tomin gen leng ei tawh kisai maw, kisai lo? Kisai lo. Tua manin ah Mate a lian 10, a neu 5 le 6na ah, Mate lian 10, a neu 5 le 6na hong zui uh. Topa Jesu in nungzui 12te a sawl ciangin, Gentile-te le Samaria mite kiangah pai kei unla, tuu bangah a mangthang Israel-te kiangah pai un. I Topa Jesu in a nungzuite a sawl ciangin leitung khempeuh ah pai un ci a, Israel-te kiangah pai un ci. Hei, Gentile-te kiang le Samaria-te kiangah pai kei unla, tuu bangah a mangthang Israel-te kiangah pai un ci-in ah, Mate lian 15, a neu 24na ah, kei pen a mangthang Israel ta dingin ah hong pai ka hi hi ci-in ah, i Topa Jesu pen bang hanga hong pai hiam cih leh, a mangthang Israel-te a zong ding le tuu bangah a mangthang Israel ta dingah hong pai na na hi hi. Tua manin ah Kanaan numeinu in ah, Nazareth mi Jesu aw, ka tanu hong damsak in, a cih ciangin Topa Jesu in ah bang ci ei ta? Tate an pia dingah hong pai hing, uite kipia ken teh ci ahih manin, Jesu pen van pana hong pai pen kuate an pia dingah hong pai hiam cih leh, tate an pia dingah hong pai hi a, tua tate i cih pen dena i gen Abraham pan Isaac ah, Jakob ah, minam 12 tengah tuate an pia dingin ah Jesu hong pai ahi hi cih tua hong sut nuam ing. Tua ciangah kitel zo diam? Kitel mah taw. Tua le a banah hong pai leng, tua Jesu pen Israel ta ding le tate adinga hong pai hi napi in ah, tua a an lui pen tate in ah ne nuam lo ahih manin Israel-te in ah Jesu sang lo hi. Bang hanga Jesu pen tate an pia dinga hong pai hi napi in ah amau na na sang lo hiam cih leh, Messiah pen amau leitung kumpi dinga na na lamen in ah, a yang hong pai taktakte amah bawngkuang sungah hong suak in, leitung kumpi dinmunah hong om lo ahih manin, tua lai-a tate in ah tua Jesu pen na na sang lo ahih manin singlamteh tungah na na that uh hi. A taktakin ci leng Jesu pen koi lai tei-a khongzong tengah kitutpih hiam cih leh, siampi Caiaphas kiangah, Pilat kiangah, tuate Herod kiangah, Herod kiang pan Pilat kiangah kipaipih kawikawi a, a yangin a mawhna kimu lo hi taleh, A mai-a Israel tenah, "That un, that un, tua pa sihna hangin mawhna a om leh ko le ka suan ka khak tengin thuak nung," ci ahih manin, amah pen a tai-a khongzong panin mawhna nei lopi-in mipite ngetna tawh, democracy tawh amah pen hong si na na hi a, tate an pia dingah a pai hi napi in, tate in ah sa ngei-a that. Hong dawng uh leh, a mite an pia dingah hong pai hi napi in, a mite in sa ngei-a that. A mite in sang lo-in ah Jesu pen na na that uh hi. That bek hi lo-in ah, Mate a lian 27, a neu 25. Hong zui uh leh, Mate a lian 27. Na ngaihsak uh a guai, Mate a lian 27, a neu 25. Hih pa thahna hangin gimthuakna a om leh ko le ka suan ka khakte un tua mawhna ka pua ding uh hi. Tua ahih ciangah Jesu pen kuate that hiam cih leh, a mite a dingah Jesu hong pai napi in, amau sang lo-in ah Jesu na na that hi. Tua ciang hi leh a kitel diam? Jesu pen leitung khempeuh focus a hong pai a, a mite a dingah hong pai. Ei pen ka mite ci-a ui. Kitel hang mah tawh. Na kiphatsak leh ui kiphatsak hi lel hi hang maw. Hoih taka i kipuah leh zong uipi. Pasal khawng i kitom phalphal leh uital kitom hi mai ta maw. Tua ahih ciangah ei le ei kitel mahmah leng zong i kiphatsakna zong tawm phadawm ve maw. Khai leng zui uh leh, i Topa Jesu pen tate an pia dingin hong pai hi napi in, tate na san nop lohteh, khuanawl ah a na thahteh, tua lungdamna thu pen Gentile-te kiangah hong kilawn a, tate na san nop loh ciangah tua lungdamna pen kuate kiangah hong kilawn hiam cih leh, Gentile-te kiangah hong kilawn phei hi. Amen. Ei, ngaih lo. Amen. Lai Siangtho sungah Vasti kumpinu le Esther kumpinu om a, lapi le lano om a, tua khit ciangin inn talluan le gam talluan om a, tua khit ciangin a khohsa mite le lamka bom a om a cih, hih teng khempeuh, khohsate le lamka bom a cih, hih teng khempeuh in ah Israel le Gentile-te hong gen nuam ahi hi. Vasti a kiphatsak ciangin Esther kumpinu suak hi. Israel-te kiphatsak a Jesu a na thah ciangin Gentile-te in tuni in ah Jesu Khazih zi a suak thei hi a. Amen ci uh. Amen. Khatvei hong gen pah lai ning. Vasti kumpinu pen a kiphatsak ciangin kima in ah Esther kumpipa zi dingin ah kila hi. Tua mah bangin hih lai-ah Israel-te a kiphatsak ciangin Gentile-te pen Jesu Khazih i zi a suak thei pan hi hang cih pen Lai Siangtho hong gen nop ahi hi. Tua manin ah Lai Siangtho sungah lapi kisut loin lano kisut hi. Lapi a khiatna bang hiam cih leh van a pua khinsa cihna hi. Tua van pen thukham a genna hi a, Israel-te in ah Mosi khang panin thukham a puapua, van a puapua hi a, ahi zongin ah hehpihna hun sungah tua lapi van a puapua Israel kisut loin, a kisin nai lo, van a pua nai lo Gentile-te Topa in hong sut hi. Amen. Tua Topa khut beng a pe ziahziah dih ni. Tua ahih manin ah i Lai Siangtho simsim lehang thu lamdang khat zong om lo-in ah, a vekpi-in ah gupkhiatna a na gen nuam hi a, Vashti kima-in Esther kumpipa zi suak a, tua mah bangin lapi kisut loin lano kisut a, inn talluan kisatkhia in gam talluan tawh kipeh a, a khohsa teng hih lai-ah pawi an a nek nop lohteh lamka bom ahi Gentile-te tua pawi an ne dingin tuni-in ah Jesu in hong sam hi. Amen. Tua pen za a za i tel ngiungeu ding tuzan-in ah kideihsak hang ei. Kha Siangtho in ah mimal kim hong telsak ta hen. Tua ahih manin ah Lai Siangtho i sim ciangin a diakdiakin ah hih teng pen Israel le Gentile-te hong gennopna hi hamtang hi. Ngaihsut lecin Gentile-te pen i hoih man a hong kisam hi lo. Lamka bom a a vakzaute, a khohsate in a nek nop loh man a hong kisam, tua pen hehpihna kici ahi. Amen. A taktak a ci leng lapi le lano pen kua van puak siamzaw hiam cih leh lapi siamzaw hi. Mosi khang pana thukham a puapuate hi a, amau pen thukham kum tampi khang tampi tak a puate hi napi-in, hehpihna hun sungah tua thukham a puapua lapi kisut lo a, tuni-ah a phengphi a kisin nai lo Gentile-te Topa'n hong sutsak hi. Halleluiah. Khutbetna pia ziahziah dih nei guai. Hong zui uh leh ei pen i hoih man a hong kisut hi lo. I hoih man a hong kisam hi lo. Amen. A khohsate in a nek nop loh ciangah lamka bom a teng kisam. Vashti a kiphasak ciangah Esther hong kizong, lapi kisut lo a, lano hong kisut pen Gentile-te hehpihna hun kici hi. Topa'n hong telsak ta hen. A Lai Siangtho deihna mu leh na ciamteh uh la, hong zui uh leh Gentile-te hehpihna hun a kihon sungin Israel-te Jesu a up loh nadingun a bil, na zui uh, a bil, a mit, a lungsim uh kikhaksak phot hi. Hih lai-a Gentile-te kiangah hehpihna hun a kihon laitakin Israel-te in ah Jesu pen a up nop loh nadingah bangteng kikhaksak ci hiam cih leh a mit tawh, a bil tawh, a lungsim tawh, hih teng khempeuh Topa in ah Israel-te khakcip phot a, tua sungin ah Gentile-te kiangah hehpihna kong hong hon ahi hi. Halleluiah. A Lai Siangtho deihna mu leh na ciamteh uh la, Mate lian 13 a neu 14 pan 15na ah hong zui uh leh, amaute in zaza napi-in, en en napi-in, a theihtheih loh nadingin a bil, a mit, a lungsim uh kikhaksak phot a. Israel-te in ah zaza napi a, a muh loh nading, a theih loh nadingin ah a bil, a mit le a lungsim Topa'n khaksak phot, lapi kisut nai lo phot, lano kisut phot cihna ahi ve. A kitel dia. Hong zui lai uh leh Luka lian 8, a neu 10. En a a muh loh nang, za a a theih loh nang, kigengen ta leh a up loh nadingun a lungsim uh ka mawlsak hi. Hong zui lai uh, Johan a lian 12, a neu 14, a neu 40. Amaute ka damsak loh nang, a mit a lungsim Ka mawlsak hi. Tua hi ciangah Israel-te pen tu laitak pen a mit uh, a bil uh, a lungsim uh pen Pasian in ah mawlsak a, Jesu a san theih loh nadingin a mitte uh kikhaksak phot hi. Bang hang hiam cih leh tua lungdamna thu pen Gentile-te kiangah hong kilawn photphot ahi hi. Amen. Tu laitakin ah leitungah, leitung gimkot ah khualzinte lakah a tam penpen koi gamah lut hiam cih leh Israel gamah lut hi. Bang hanga lut hiam cih leh i Topa Jesu gamtatna teng mah lunglut a a lut uh hi ci. Delhi a Doctor Thangpi in ah Olive mualah ka va kah leh Topa Jesu khekhap khat na na kisuai in ah Jesu van a kah dinga a khekhap nunung pen hi kici in ah khekhap khat kisuai in tua pen Jesu khekhap a nunung pen kici. Tua pen manzaih nuama nailang sung, ka camera tawh manzaih nuama nailang sung mi khempeuh ka nawtnawt leh ka zaih zo kei hi ci. Bang hang hiam cih leh mi tam lua mahmah ahih manin tua a Jesu khe pen a nam tawh, a liak tawh, boksuka a kap tawh, a kilumkhuk tawh dim kei ahih manin ah nailang sung manzaih nuama camera tawh ka ngim pen ka zaih kha kei hi ci. Tua zah dongin ah Israel ah i Topa Jesu i a nuntakna teng en dinga mi pen sun tawh zan tawh a kilehthap ai. Bangzah donga lamdang hiam cih leh tua Sia Thangpi zi in ah kei pen mawtaw a kham mahmah hi in ah falong khat pai leng mawtaw khama a lua lianlian pen Israel gam ka tun teh bangzah takah a kawi a mama tai ta leh mawtaw kham thei lo ci ta ngial ahi. Tua hi ciangah lai na kizuang in, hih lai pen Jesu kituiphumna, hih lai pen Jesu in Gethsemane huan ah a thungetna, hih lai pen i Topa Jesu in ah na lamdang a bawlna, khomun le ngasa a bawlna, a laite kisuang in, mi pen kiphu maihmaih napi in Israel ten pen Jesu na thei hiam cih leh nak tel lua mahmah ci. Tel e, hua lai a tua lai hi, a tua cihna hi, a tua cihna hong kawk kei napi in bang hanga um lo na hiam cih leh personal vai, mimal vai pen hong dong vet ken ci-in amau pen tel cih taka tel napi in um thei ngiat lo ci. Bang hang hiam cih leh Lai Siangtho in ah amau ten ah a muhmuh hangin a theihtheih loh nading, a zakzak hanga a tel theih loh nadingin ah a mitte, a bilte kikhaksak phot a, a lungsimte uh kimawlsak phot hi ci. A kitel dia? Kitel mah tawh tua ka gen dan. Tua ahih manin i tel dinga Jesu Khrist pen a taktakah i Abraham pana Isaac ah, Jacob ah, minam 12 ah hong pai, tua ta dingah hong pai hi napi in tate a piak dinga a lui pawi an pen taten a nek nop loh teh lamka boma Gentile-te hong kisam hi a. Hih lai-ah lapi kisut loin lano hong kisut a, Vasti kumpinu a kiphatsak ciangin Esther kumpiza kumpinu ah i lut theihna pen tuni-in i tel dingah Gentile-te hoih manphat man le thukham zuih man hi ngiat lo a, hehpihna kong Jesu hangin a kihong hi. Amen. Tua manin ah laphuakte in ah hehpihna kong kihong lai-in, hehpihna kong pen tu laitak pen Gentile ta dingah a kihong liuleu ahi hi cih tua i tel mahmah dingin ah pulak nuam ing. Tu-in ah hong zui ua leh Gentile ta dingin. Guai na pulak ziah zo o, Gentile ta dingin. Hehpihna kong a kihong laitakin Israel-te a kham i tuh kitawsak phot a. Israel-te kham itte kitawsak maw, kitawsak lo? Amau en en napi a thei thei maw, thei thei lo? Ahi hanga Jesu pen thei lo mahmah napi-in amau Messiah dinga tu dong sang thei lo. Bang hang hiam cihleh amau inn talluan kisatkhia in ah gam talluan kipeh phot. Inn talluan tu tadih pen kivatkhia in nang le kei gam talluan upna tawh Topan hong peh ngiat. Amen. Tua na tel mahmah kul hi. Hong zui vet ve ua leh inn talluan kisatkhia in gam talluan kipeh a. Tu laitak pen inn talluan kisatkhia maw, kisatkhia lo? Bang tawh kipeh a? Gam talluan a cih pen Israel maw, Gentile te? Inn talluan a cih pen Gentile maw, Israel te? Tua ahih ciangah ute naute, tu laitakah nang le kei hong kipehna liuleu pen hehpihna hangah upna tawh Topan ah inn talluan satkhia a, gam talluan tawh hong peh in ah gupna a ngah thei hi hang cih tuzan in ah Kha Siangtho in ah hong telsak ta hen. Tua leh tu in ah i gen nop pen bang hiam cihleh, tuate khat in na kem phei dih uh a. Tu laitakin ah hehpihna hun bang hun ciang bei ding hiam cih khat i lungsimah om zel ahih manin na na ngai leuleu uh leh, Mate a lian 24, a neu 32na ah tua gen leuleu ni. Pasian kammal pulak ding hong zui uh leh, Mate a lian 24, a neu 32. Theite a hiang mengin a teh a no ciangin khuakhal a nai zo hi. Bang ci ta tua Lai Siangtho in? A koici dan? I sang kibang lo inteh. Hong zui lai uh leh, theite a hiang menga a teh a no ciangin khuakhal a nai zo hi. Bang ci ta tua Lai Siangtho in? A laisai zang nop e. Ka sangkah lai uh a paumawl khat ka siapan lai kizuisak in, a gina ci o ci, a gina. Mi, mi, ka hi hi, ka hi hi. A gina mi ka hi hi, a mi na mi, mi, mi hi. Khatkhat a kizuisak le la lot ngah lua. Khatvei lai lungduai ni, hehpihna tawh zui lai uh. Theite a hiang menga a teh a no ciangin khuakhal a nai zo hi. Bangte a hiang meng ci a, thei. A bang hunte? A hiang menga a teh a no ciangin. Tua pen hehpihna hun a bei hun ding a genna hi. Thei a thei lo i om hia? Om lo lai sam maw? Gam thumna tung leng i naupangten thei la thei lo, tang le tahum la thei lo. Joseph dum a kikhia a dum la thei lo. Vaipi mahmah hi ve. Lalcin la thei lo. Lamka lam pai leuleu leng paden pau thei lo, sabuai thei lo, mawtaw thei lo, tembaw thei lo. Ka laisai. Ei lak teng mah a nuam hi mah tawh. Kawlpau longvuah zang lo ding. Kawlpau zang lote bang longvuah hi zen. Bang hun ciangin ah Gentile-te gupna ni bei ding hiam cih leh, Topa Jesu in ah theite a hiang menga a teh a no ciangin khuakhal hong bei, hong tung ding hi ci. Tua thei a cih pen bang a gennopna hiam cih leh, thei a cih ciangin Israel-te a genna ahi hi. Lai Siangtho ah thei a cih nak leh Israel. A gah lo theikung a cih leh lungdamna thu a gen nuam lo Israel a cihna. A hiang menga a teh no a cih ciangin Israel-te hong thawhkik hun om dinga, tua ciangin khuakhal a cih pen 666 hong tung ding hi, a cihnopna ahi hi ci. Tua leh a khiatna tawh gen ni leh hong zui uh leh, Israel-te a thawhkik ciangin 666 hong nai zo hi. Theite a hiang menga a teh a no ciangin khuakhal a nai mah bangin Israel-te a thawhkik ciangin 666 a nai zo hi. Kuate a thawhkik ciang ci a, Israel. Bang hanga Israel-te thokik ci hiam cih leh, dena i gen Mate a lian 27 a neu 25na ah Israel-te in ah, hih pa thahna hanga gimna a om leh ko le ka suan ka khak tengin thuak nung cih kiciam uh ahih cianga, Jesu sih a kipan Israel-te in gal nei to ngiatngiat. Tua pen Jesu sisan hanga a kiciamna gu a kidel dia. Taktak a bel en gal i cih bel tu mahmah a tuak pan ei ve mah taw. He ci ve ua. A tua nangawn ken hong hilh dih maw? A he cih nading nangawn ken hong hilh sam dih maw le. A tentan sia kai ta zong. Ei pen Pasian hehpihna tawh i pu i pa khanga gal tuak ngei khol lo. Aina leh, zawn bel thuak bilbel in ah, gal bel thuak khol lo bilbel ei ve. Tu mahmah teng hi in ah, tua pen Israel-te in ah hih pa thahna hanga sisan gu pen ko le ka suan ka khak tengin thuak nung ci-a kiciam uh ahih cianga, tua kipan pen Israel-te in gal pen a banbana nei to ngekngek in, tuate lakah a huaisia diak ci leng, AD 70 lai in ah kumpipa Titus in ah Jerusalem pen ni 143 um cih, a um cih leh gilkial a mi teng sawm puk si ci ahi ve. Khuahun hoih lo ahi cia maw? A bem phazah nong a kimangngilh hi vaw. Kumpipa Titus in ah Jerusalem ni 143 a um cih cianga gilkial a bangzah puk si hiam cih leh teng sawm puk si. Tua ciangin ah galpi nihna lai in ah Hitler in ah Israel-te tan bangzah that ci ai ta? Tan 6 that, teng 60. Tua pen Hitler in ah a thah ciangin Israel-te pen leitung bup ah galtai-in kithehkek a, tua galtai-a a kithehkek Israel-te pen Lai Siangtho in theikeu ci hi. Topa'n hong telsak ta hen. Israel-te pen Jesu hanga kiciam ahih manin gal thuak maw, thuak lo? Thuak ngekngek ahi ve. Aina, tua pana amau pen leitung bup ah galtai-a kithehkek in ah, tua a kithehkek Israel-te pen Lai Siangtho in ah theikeu ci hi. Ezekiel in ah guhsia lawmpi ka mu a, a cih pen ahi ve. Guhsia lawmpi theikeu ci hi. Tua a kithehkek Israel-te pen ni khat ni ciangin a gam uh zuanin hong kikaikhawm kik ding a, tua pen Lai Siangtho in theite a hiang menga a tehno ci hi. A kitel dia. Israel-te pen Africa zong tung, Asia gam, a zong hong tung huah Russia ah, Europe gamah, America kithehkek zihziah, tuni dongah a vekpi uh a kikaikhawm khin zo nai lo. Tua a kithehkek Israel teng pen ni khat ni ciangin hong kikaikhawm kik ding a, tua hong kikaikhop kik ciangin Lai Siangtho in theite a hiang mengah a teh no ci ding a, tua theite a hiang mengah a teh a no ciangin khuakhal a kici 666 hong nai ding hi. Hih lai-ah khuakhal a kici Israel teng hong kikaih tuah ciangin khuakhal a kici 666 hong nai ding hi. Hong zui ua le. Lai Siangtho in Israel-te a hiang mengah a teh a no kik hun ding. Nam nga in gen a, Lai Siangtho a deihte na ciamteh ua le. Tua a nam khatna ah bang hiam cih leh, hih a nam khatna ah Isaiah lian 66 a neu 8. Hong zui pah ua le. Isaiah 66 a neu 8. Ni khat thu in gam khat piang ding a, ni khat thu a gam khat piang ding hi ci. Tua pen theite a hiang mengah a teh a no ciang maw? Tangthu khat hong gen pak ning ei. Galpi nihna lai-in ah Japan-te in ah leitung bup teng a lak ciangin ah America lunghimawh mahmah ahih manin, hih Japan-te kizo kei leh leitung a mi bangzah si ding hiam cih lunghimawh ahih manin, Fukushima khuapi ah a kikhia ding bom khat, anu miu bom khat a bawl thei ding na om uh hiam a cih leh, Israel-te khat pai ciciai a, Israel-te bawl ahi ve tua bom pen. Tua pen Israel-te in bawl in ah, a bawl ciangah America-te in ah Fukushima khuapi le Nagasaki khuapi ah va khiasuk. A va khiat ciangah Japan-te in ah letmiau in ah, gal ka lel uh hi a cih teh, leitung bup galpi nihna dai. A daih ciangin America-te in ah tua Israel nuclear, tua anu miu bom, atom bom a bawlpa kiangah, bang letsong hong pia ding ka hi uh hiam a cih leh, tua lai-a atom a bawlpa in ah, Israel in ah gam nei nai lo ka hih manun, Israel pen gam khat in ah hong ciamteh un cih tua na na ngen. A no Palestine kim tengah a teng hi lel lo na uh hiam a cih leh, tua Israel pa in ah, ko pen Palestine-te pangbel a a teng hi kei ung. Ka pu uh Abraham in ah a zi Sarah a kivui nadinga a leigam hi. Tua pen Egypt gamah tawlkhat ka nusiat uh hi a, ka lut kik uh pen, ko pen mi pangbel a lut hi kei ung. Ka pu uh Abraham in ah a zi Sarah a vui nadinga a leigam hi, ko a hi a cih teh, ni khat thu a leitungah kumpi gam khat piang cih bang a om ngei lo. Independent ngah nadinga sisan naizan tampi tak a luang. Lawlazi phah khenkhat ta a kinei. India-te bang hileh Gandhi, Kawlte bang hileh Bogyoke Aung San. Sisan naizan a kiluang pen Israel-te pen gam khat a pian nadingin tua atom a bawlpa i ngetna tawh kizui-in kuamah a kankuat om loin 1948 May kha, May kha ni bangzah ei ta na khoro. May kha 18 ni-in ah UNO meeting panin Israel pen gam khatin a ti a mat piuh ni ci-in sisan luang loin ni khat thu-in khutlapna tawh gam khat piang a, tua pen Lai Siangtho in ah theite a hiang mengah a teh a no ciangin ni khat thu-in gam khatin hong kiciamteh ding hi, a cih pen 48 kum May kha 18 ni-in ah tua pen hong tangtung hi cih i tel siusiau ding thupi hi. Topa'n hong telsak ta hen. A nihna hong zui leuleu le, Luka lian 21, a neu 24. Israel pen Gentile-te khut sung panin, na pulak ziahziah o, Gentile-te ukna panin suahtak hun om ding a, den a ka gen Jesu a si a kipan pen Israel pen Gentile-te'n a khang a khang a uk toto, uk toto napi-in theite a hiang mengah a teh a no ciangin Israel pen Gentile-te ukna panin suakta ding hi, a cih pen bang huna hong suakta petmah hiam cih leh, 1967 August kha in gam giat kipawl a Israel do hi ven maw? He, ci pa ve vua. Kha ve lai, gam giat kipawl a Israel do hi ven maw? Na za ngeu hia leh? Um ngeingai kha nge. 1967 kum ah gam giat kipawl a Israel Gentile-te'n do in ah Egypt gam makai a, tua pen a Lai Siangtho sungah tua gam giat pen Israel-te'n ni guk sungin a vekpi a zo hi, ci zen ahi ve. A lai-atna sungah meitung panin vantung mite'n kappih a, ci mawk ahi ve. Gamlakah tunpite'n gal simpih hi, ci. Tua pen Israel-te adingah a nunung pen Gentile-te khut sung pana a suahtakna uh hi a, nung deuh khawngin Gaza khawng, Iran khawng tawh a kiphin uh hang, Pasian hehpihna tawh amau gam nawngkai zo lo, tan zo lo, amau gam a kituancil to ngekngek pen hih chauiat taihpuai cianga Israel pen Gentile-te khut panin a suakta vilvel, tua pen theite a hiang menga a teh a nona thu nih tua a gen nuam hi ngei. Hong zui uh leh a thumna ah. Guai na zui dih uh, a thumna ah. Ezekiel a lian 36, a neu 34. Israel pen hun nunung ciangin hong nim mahmah ding a. Israel pen hun nunung ni ciangah bangci ding ci a? Theite a hiang menga a teh a no ding ciangin Israel pen hong nim mahmah ding hi, ci ve. England tenah nidanga Israel ah kuamah teng zo kenteh, bangmah piang kenteh, a leitang uh hoih kei a cihsa ci ahi ve. Ahi hanga tu laitaka pen Israel ah bangzah donga khaici pung hiam cihleh vaimim tang khat a tuh uh pen gap 15, kung khat a gap 15 om hi ci zen ei. Ei a kung khat a gap bangzah om ahi a? Gap thum a om leh gap bangzah bek hoih? Nih hoih, khat hoih lo. Israel gama vaimimte pen kung khat a gap 15 bang om thei a ci. Innkuan khat in a lenggui, gui khat a hin nak leh nungta zo uh hi. Kum khat in a tuk thum vei tunga tu laitak lian maw? A leitang a hoih lo hang thupha ngah mawk in nim cihtakin nim ahih manin Israel ten a tu laitakin kum khat in a kongseng hangin dollar billion 1 huannguai nei uh hi. Singnamtui hangin a million 200 kum khat in a lut den ahih manin Europe gam i meh lei kici hi. Tua zah dongah Israel a nimna pen theite a hiang mengah a teh a no hi cih Lai Siangtho siamten gen ahi ve. Topa'n hong telsak ta hen. Keh khat gen lai ding hong zui uh leh Jeremiah lian 30, a neu 18. Ka khuapi pen a omna munah ka koih kik ding a, khatvei pulak nai ni, ka khuapi pen ama omna munah ka koih kik ding a, Israel-te khuapi pen a tunga Lai Siangtho in koi lai ci ai ta? A zawze. Lai Siangtho in ah Israel-te khuapi pen a tunga koi lai ci ai ta? David khuapi a cih pen koi lai? Jerusalem. Tua leh Lai Siangtho sungah ka khuapi a cih pen koi lai ai ta? Jerusalem. Israel pen hih ci phot dih ni ei. Piupeu zawzen. Nui kei ua, ei zong i um maw suai hi ei. A phualpham tuan kha ngei. A man danin na ngaihsut lecin hi lel lo a vang tua. A cawkang bang um pawngsa depdep. Hih pen Israel gam ahi ve guai. Tua pen Lai Siangtho in ah ka khuapi a cih pen Jerusalem ahi na leh. A yangah amau 1948 independent a ngah ciangah a khuapi uh pen koi lai-ah koi ai ta? Tel Aviv ah koi ahi ve. Jerusalem ah koih loin Tel Aviv ah koih ahi ve. Tua pen Lai Siangtho in ah tua i simna Jeremiah 30 a neu 18na ah theite a hiang mengah a teh hong no ciangin ka khuapi pen ama omna munah ka koih kik ding a, a ci na. A ci na. Kitel mah tawh. Tua leh tun tangthu gen ning ei. Hoihtak na ngai aw leh, 2019 kum a Pu Donald Trump in ah American kumpi hong sep ciangin American tanzong pen Tel Aviv pan a koi lai-ah hong tuah ai ta? Jerusalem ah hong tuah. A tuah hia leh? A tuah hia? Tua leh amah bekin tuah hia? Ama kipawlpih tengin zong tuah. Ama kipawlpih tengin zong tuah ahih ciangah tua pen ka khuapi pen ama omna munah ka koih kik ding hi cih pen a lulu ah a mong kipanpan hi mawk ahi ve. Topa'n hong telsak ta hen. A taktakah leitung nainganzi khawng pen koi dan a hong kilum letlet ding hiam cih leh Lai Siangtho dandan a hong paipai ding hi lel ahi. Kuate kumpi hong kah ding hiam cih leh Lai Siangtho a tangtungsak dingte kumpi hong kahkah ding hi lel ahi. Bang hang hiam cih leh leitungah bangbang a piang zongah Lai Siangtho dandan a a pai hi lel hi. Tua ahih manin hih lai-ah hehpihna tawh hong zui ua leh ka khuapi pen ama omna munah ka koih kik ding a, koi lai-ah koih kik ding ci a, ama omna munah, ama omna pen koi lai-ah hia? Jerusalem. Tua leh Pu Donald Trump in ah hih lai-ah a tanzong pen Jerusalem ah tuah maw tuah lo? Tuah. Tuah ahih ciangah Donald Trump in ah hih a tanzong tuah ahih ciangah tun na ngai vo, a taktak a ci leng ama omna munah hong kikhinkhin ding hi ta ahi ve, i telsiam hia? Tu-in ah Pu Donald Trump in ah kumpi ngah kik ahih ciangah tua ama term sungah na en lecin Jerusalem hong puahpuah, hong puahpuah dingin, tua Jerusalem a puahpuah pen a tawpnate Israel-te myodaw pen Tel Aviv pana Jerusalem ah hong kikhil liante, theite a hiang menga a teh no cih pen Lai Siangtho gen hong tung ding. Khatna ah hih lai-ah ni khata gam khata kiciamteh ding cih tua tung khin. A nihna ah Gentile-te ukna pan suakta ding cih Tua chau ya taihpuai tawh amau suakta khinta. Tua kipan pen Gentile-te khutnuai-ah om nawn lo. A thumna ah Israel pen hong nim mahmah ding ci, tunah nim mahmah. A lina ah ka khuapi pen ama omna munah ka koih kik ding ci-in tun Pu Donald Trump in ah panpan ta ahih ciangah Gentile-te gupna ni tum dektak i cih pen theite a hiang mengah a teh a no lian cia Gentile ta bei dingin ah Israel ta kihong to ding. Na sang siam uh hia? Tua ahih ciangah hih pen theite a hiang mengah a teh a no ding hi cih pen tel cih takah i tel ding. Leitung nainganzi hi lo, tuate pen batazi hi zaw hi ve maw? Batazi tawh kizui-a nainganzi in hong nung delhdelh ding hi cih tua hong gen nuam kai ve. A tawpna khat hong zui lai vua leh. Isaiah lian 11, a neu 12. Theite a hiang mengah a teh a no ciangin ka mite leikiu li panin ka sam kik dinga, ka khuapi ah ka koih kik ding hi. Tua leh Israel-te tun a gamzuana ciah maw ciah lo? Si ai tawh maw? Tua ka gen thei a kimante lo ai aw. Leitung bup a a galtai Israel-te pen tun a gam uh a ciah, ciah maw, ciah nai lo? Ciah cih za maw, za lo? Ei, i thuzak bel kibang lo thong ai te maw taw. Pawlkhat ten Tedim kikap ding khong na za maw? Tua i gen bel Tedim vai hi lo. A taktak a ci leng Gaza le Israel kikap bekbek a zong a gamgam pana amau a gamzuana a ciah ziahziah uh ai ve. Galdo nuama a ciah uh hi zen ei lawmte. Ei la ut lo a tai. Amau a ut a ciah hi ve. Kum 60te nangawnin kei gei kong cingin hong nei un ci a, a gamgam pana Israel zuana a ciah uh ci ta zen ai ve maw? Tua pen Lai Siangtho a tangtun nading hi a, ni tawm ni ciangin theite a hiang menga te a no ciangin leikiu li panin ka mite ka kaikhawm ding a, tua pen theite a hiang mengin a teh no a ci ai ve. Tua cianga khuakhal 666 hong nai ding hi. Topa'n hong telsak ta hen. Guai, na tel zo bilbial uh hia? Sia Pum, nang dan le na kibang zaw deuh uh hia? Ite pawl bel mi kim a dinga haksa bialbual ei. Sia Pum, nang in ah Tuithang a tentan pia in ah a man ciangah na tel thei uh na, a cih leh papi khat in, na gen ma sang tel kei zaw deuh ing, ci lai zen ai ve sa si. Hun khen nai ciangah maw, a mit le mang hi lo dia maw? Na gen ma sang tel kei zong ci zen ai. A tuate zong bel a kilamdan na khat hi veve sa mai ma. Tua kong thugen pen a tom mahmah na tel thei ding uh ah, Pasian in teel a cih pen Gentile teng teel lo, Zomi teng teel lo. La khawngah Pasian teel tuamte hi hang a ciang ei pa lo. Hi photphot ai ve, i khasiat ta zawh bang ci ding? Lai Siangtho sungah om hia? Om lo. Pasian teel tuam pen kua hia? Abraham. Tua khit ciang kua? Isaac. Tua khit ciang Jakob. Tua khit teh minam 12. Tuate adinga kua hong pai? Jesu. Uite an pia ding a hia, tate an pia ding? Ei pen ta hi a, ui? Na gei-ate na hopih o, lawm hong tel ta ing na ci dih o. a puan khawng a sal le uisan na ci lai. Ok, i maban zom leuleu ding. Tate adinga hong pai hi a, a nungzuite a sawl ciang nangawnin ah zong Samaria mite le Gentile-te kiangah pai kei unla, a mangdang Israel-te kiangah va pai un ci ngeungeu ahi ve. Ahi hanga tua Israel-te in ah a Jesu pen sang ahi a, sang lo? Sang lo. That un, that un. Hih pa thahna hanga mawhna khempeuh ko thuak nung ci-in ah tate an pia dinga a pai hi napi in, tate in a san nop lo a a thah takteh Israel-te kha mit kikhaksak phot a ci. Tua ban hong telsak ta hen. Amau Jesu a thah takteh amau kha mit kikhak maw, kikhak lo? Hong zui ua leh, a bil. Zui, a bil. A mit. A lungsim. Kikhaksak phot. Tua hi ciah gupna thu hong i gengen a zaza napi a tel thei lote beh a kikhaksak na mah hi ve. Takpi. Tua mana Lai Siangtho sungah Pasian in Lydia lungsim honsak a ci ahi ve. A lungsim kihonsakte bekin tel thei ahi ve. Tuzan in zong i lungsim Kha Siangtho in hong honsak ta hen. Tua hi ciangah Israel ta pen kikhak phot. A kikhak ciangah tua lungdamna thu pen kuate kiangah hong kilawn phei hiam cih leh Gentile-te kiangah hong kilawn phei a, tua pen Gentile ta dingah hehpihna hun kici hi. I tel hia? Hong zui ua leh, Vasti a kiphatsak ciangin Esther kila a, lapi kisut loin lano kisut a, inntaluan kisatkhia in gamtaluan kipeh a, a khohsate a pai nop loh ciangin Lamka bawmate kisam hi. Kitel mah tawh. Tua hi ciangah tu laitakah zikai kha ken. Na in hun nei hi. Hi mah lo hia? Zi zon hun zong om. Pasal neih theih hun zong om. A hun in hong kheng leh i mel a hoih beubau hang mi in hong maingap nawn lo ahi ve. Na in hun nei hi, a telsiam ding Topa'n thupha pia ta. Tua pasal nei lo teng pen melsia teng ahi na. A hoih teng hi lai mah. Lawmte zong hun lai hi leh ip lah tuak mahmah sa mai ve maw. A hoih teng hi ve aw, ci kei sa mai. Bang hang a hoih teng val, a hun in kheng. Na in hun nei hi. Na hoih ceca ta zongin a hun in hong kheng leh kuamah in hong maingap nawn lo. Hong kimaingap lai-in zikai ken. Tua mah bangin lapi kisut lo a lano a kikhil, a kisut laitakin zikai ken. Vasti a kiphatsak manin Esther hong kizong hi a zikai ken. Hong zui uh, a kimu thei hun lai-in Topa zong un la, amah a nai om lai-in thu ngen un. A hun a cih pen tu laitak ahi ve. Amen. Gentile ta dingah a hun a cih pen tu laitak ahi ve. A kimu thei hun lai a cih tu laitak ahi ve. I sang siam hia? Tua Israel-te pen a hiang mengah a te hong no ciangah khuakhal a kici 666 hong tung ding. Tua pen amau a hiang mengah a te a no ding pen Lai Siangtho in koici gen? Nambat khatna, ni khata gam khata piang ding ci. Israel-ten gam a nei lo pen Fukushima khuapi a kikhia bom a bawlpa hang bekbek a khutlapna tawh gam khata a ti kipiuh lian. Lai Siangtho tangtung liuleu ahi ve guai. Na up pen Lai Siangtho hi ta hen. Na um a na um kei zong tangtung ahi cia, na up kei leh vaipi mahmah ding ahi ve. Tua Tua hi ciang ni khat thu ah gam khat ah kiciamteh, a nihna bang ci ei ta, Gentile-te khut sung panin suakta ding hi. 6 yat taipuai tawh Gentile-te khut sung pan suakta maw, suakta lo? Suakta. Tua ciangah a gam uh nim ding hi. Tun kongseng bekbek tawh kum khatah billion 1 bang ngah uh hi. Tua ciangin a khuapi pen a omna munah kituah kik ding hi. Tun Donald Trump pen Lai Siangtho a cici pa bang hangah Topan kahsak hiam cihleh hih a tangtun nading khawng hi lelngel ding ahi ve. I tel hia? Aman Jerusalem biakinnpi lam ding khawng gengen lai ahi ve. Tua hi ciah Lai Siangtho siamte lah rapture khit teh kilam ding a gengen lai mawk ahih ciangah Pu Donald Trump in tua Jerusalem biakinnpi lam ding khawng hong gen in, tun Palestine-te tawh kum 7, kum 7 sung kilemna bawl a, sa choh khawng a bawl sawm hi inah, tua khawng hong tangtung hen la Jerusalem biakinnpi khawng hong lam e a mawk le bel nai mahmah ding ahi ve hi. Tua ciang bel tua i nuih lingling bang khol lo ding ahi ve maw? Tua le a tawpna ah hih lai-ah gam khempeuh panin a gam uh hong zuan kik ding a ci. Tun gam khempeuh panah a gam uh zuan ei a zuan lo? Zuan. Tua hi ciangah theite a iang mengah a tehno ding a cih pen a tomin gen leng kipanpan hi. Tua i tel mahmah dingin ah hong pulak nuam hi. Tua mana gupna ni tum dektak hi. Jesu hong paita ding hi i cihcih pen hih teng tawh a ki-enkak ahi ve. Topan hong hopih ta hen. Hong zui ua leh theite a iang mengah a tehno ciangin 666 khuakhal hong nai ding a, hih pen nai maw, nai lo? Tua khuakhal a tun ma-a pen bang om ding hiam cih leh rapture om ding hi. Laktohna om ding. Kei ka mang ding khatvei ciang Jesu'n kei hong gu ding a, mi kizonna khitui luang a om ding, kei meipi in hong tuamto ding. Tua lai theihna. Lu le liang le khuk le khe na thei uh hia? Upmawh sang pil zaw uh ci. Laphuakte na bang ci ta, kei ka mang ding khatvei ciang Jesu'n kei hong gu ding a, mi kizonna leitungah om ding. Bang hang, a lumkhawm mi nih khat kila ding, khat kinusia ding. A lampai khawm mi nih khat kila ding, khat kinusia ding. Tua ciangah leitungah mi kizonna om ding ci. Tua ni tek bang kingawh ding hiam cih leh nuclear kingawh ding hi ci. Nuclear hanga leitungah mi mang hi ci-a kingawh dingin, leitungah mi kizonna nasia taka om ding. Ngaihsun dih ve ua. Na luppih khat om kei ziau henla nang kia cian ziau lecin. Nuam he ha kente. Um mah kai ve, nuam he ha hel lo de. No Malaysia bang phone lai hoih den hi ven. Na phone mau na mek put ven uh cin. Sanwi lama te mek ven uh cin. Hello, Sanwi lama bang ci a ko, Damansara lama mi mang kei ve aw, tam bel mang khol kei. Mi kimang ngeingai vo, tam bel mang khol kei. Ci de. A Sanwi lama te ka lai ko venga metri kota teng bang a mang gai dek tak hi. No lam Pasian phatna na sengel ka ci lo maw, kam se tak uh ce. A tua cianga Balma lam na lem leuleu ding ina. Kawlpi a te zong na tang teuto vial ve. Kawlpi a na nite kha thopi ding. Hello, Kawlpi a bang ci, vai thak a om hia, ko Malaysia, Damansara lama, pawlpi suak khatkhat a mang om ve aw, ci ding. Kawlpi a nu nong hopih ding. Ka lai sai Kawlpi a zong kinak man peuhmah ei. Hua Sia Thang Lam Mung ten kuan ho om kikeuh kei ci zen ei. A cih ciang no bang hehpih lua na hih ciang ua Nu Zawzen Pasian nasemte zong kamsia veve tak. No pen a kizong a na tai ngei ngei dih. Ni thum ni bang service na pongman mahmah lai vial. Service na pongman mahmah le upa leng lo khat in na makaih vial ding. Ama siate lam lo ding ai cia maw. Tuzan operasi vak maw le. Ci hiauhiau nong de ve upa pan bel. Ka tentan piakna khat ah upa leng lo khat in makaih ding ka cih leh a mai-ah nungak li khong tang nuih kei. A bang ciang nu ahi nuihnui na ua ka cih leh sia ko tua a upa ding thei khin ci lai. Inntekte khawng in na thei na uh hiam o? Rapture khit ciang a makaih ding maw? Zong mailamah tua dan pelhuai sa kai ve. A piangthak veve cih, cih kikeu taktak pen. A leng lo sunsun makaih ding khat zoi vaihawm pian kei le mah tawh. In. Tulai pen vanleng hawl zong khat bek kihawlsak nawn lo ahi ve. Nihtak kihawlsak e. A zenzen a khat a len le khat in hawlsuak ding cih dan. Tua ngimna tawh vanleng bang nihtak kihawlsak ahi ve. Tua hi ciangin a leng lo khat in na makaih hial ding. Inntekte ci pong ding ni e. Kua pen hong en ding ka hiam la thei keng in maw. Khai le guai. Tu sawngteng leitungah mi nak man khia lo mahmah ci. A member tawh kizui-ah ei pawlpi a mang lo zaw hiam? Ci gamgam vial de. Teci bang nuam khawng ngiam zenzen hia? Ci a. Nupi khat na leng vei vial ding. Halleluiah. Halleluiah. Late 91. Na kimah mi 1000 10,000 a tuk zongin nang bangmah na ci kei ding hi a cih mah bangin ah, nungak sia dang lam hong pai bangah ko innkuan ni khat zong dak zo vet lo. A yang tua manna sungah pha lo. Halleluiah. A upa pa vai na tawpna la khan tel vo ci nong din khat in min hong sap laitak keimah zong om ding hi. Tua bang na galsak tautau de. Ko a kisam teng bel a leng hi. I nuih halhal mawk hang a hong tung ding ci mawk ahi ve. Amen. Ua MBF ah ka gen le bel amau a ciamnui a hong gen in ah, kei bel a ciamnui hi lo. Pasian in na deih khat hong ngen o hong ci lian le bel, Topa khulseih khat ka bawl teh rapture rehearsal khat vei tang bawlsak in a ci nuam kai. Gentehna tuni tak bang pen Topa in ka deih bang lian hong pia leh a leng ding teng tawm khat kangpak ding. Tua i se ve kei deih pen maw. Gawl heu liangah Pasian thu gen kul lo. Ute naute daitakin na om pak un. Tua sungah Topa in phek a khuan khat hong pia ding. Amah a gamla veva zong hi lo. Siling tan khawng kangsai dingin. Tua ka muh nop pen kua teng kang lo hiam tua en nuam pak kai ve. A gilo vai do diam bel thei lo maw. Lawmbawm dong a paipai khawng a, a tu vetvat khawng a mi a. Tua khawng bel kisithuai mahmah mawk ai ve guai. Biakna nei gige pen leng lo cih pen hi thei mahmah lo. Amen. I sang siam hia? Hong zih uh leh theite a hiang meng a, a dan o ciangin khuakhal a nai zo hi. Tua khuakhal pen bang a genna hia? 666 hong zui uh o. Mangmuhna lian 13, a neu 16 pan 17. Tua 666 pen milim sungah hu kimuam ding a, A milim hong pau ding hi. Mangmuhna 13:15 khawng khat pan na sim suksuk leu cin tua thu gen ahi ve. Tun milim a pau nai na. Tua hi zel ahi. Tun leitungah milim a pau nai na. AI thei maw thei lo? Tua AI pen milim sungah kikoih leh pau thei, nui thei, heh thei, pai thei, sem thei. Ai na. Tun lawmte bangin nungak mel hoih mahmah khat milim bawl company te kiangah a mel a deih bang lian order in a sungah AI koih in zia a tenpihpih om mawk. Leitung tua ciangah tung hi ei. Na za uh hia le tua ciang? Tun tangvalten nungak sang milim khong lunglut zaw ci mawk ei. Thu na nang ngetngel keu le maw? Lam kikhak semsem ai. Hua lam la Donald Trump in khak. Pasal lam la milim in khak. Tua milim pau thei ding pen Lai Siangtho in na gen e. Hong zui uh le, 666 in. Ama milim bang khat bawl ding a, hu kimuam in pau thei ding hi. Tua hi ciangah hih lai-ah milim pen tun pau thei maw, pau thei lo? Pau thei ahih ciangah hih pen nai maw, nai lo? Tua thu a kigengen nuam ahi. I telsiam hia? Lai Siangtho in a gen khempeuh a tangtung lo khat zong om lo ding hi. Ke ka thu a nunung lamah hong pai sam ning in ah, hong zui dih uh. Leitungah bangbang a piang zongin a thak khat zong om kei. Lai Siangtho sungah a gen bangbangin a piang ding hi lel hi. Leitungah a thak om a cina, a thak om lo ci ahi ve. Lai Siangtho sungah a gen dandan in ah a piang ding hi lel hi. Gentehna in ah AIDS, AIDS natna hong piang bangzah kum kim ai ta guai, 1982 kimkim maw le khat hi ngel inteh. A ti ciah lian in thei keng ei. AIDS natna hong pian ciangah leitungah natna thak, natna thak a kici hang, Lai Siangtho siamte in ah Paunak a lian 5 a neu 1 panin ah AIDS bekbek gengen hi ci mawk ahi. Hong zui uh leh, numei khat na pom leh meikuang pom tawh na kibang ding a, damdamin gawng semsemin na guhkia tawh na si ding hi. Tua numei in a natna mi tampi tak lawh ding a, sih baih nading natna ahi hi. Numei hanga natna kilawhlawh cih pen Paunak a lian 5na in gen maw, gen lo? Tua pen AIDS natna hong pian ciangah numei hanga natna kilawh maw, kilawh lo? Tua hi ciangah AIDS pen a thak ahi a, Lai Siangtho gensa, Lai Siangtho gensa hi. I tel hia? A nihna ah Covid natna. Covid natna bang hun a hong piang ahi a? 2019 kum a hong piang ahi ve. Kei bang hih pana ka cia awk dektak. Airport a tal khong kap kei ta hi. Ei la na si lua kisa tolh daudau kei. Zangkong ah zong awk dektak. A lap lemlem a ciah kha kai. Tua Tua Covid natna hong pian ciangah natna thak, natna thak i cih hang, Lai Siangtho siamte in ah a thak hi kei, Lai Siangtho sungah zong na om ei ci ahi ve. Hong zui uh leh Isaiah 26, a neu 20. Tua natna hong tun ciangin Pasian hehna panin na suahtak nadingun inn sungah tum unla kong kikhak nel un. Koi lai-ah tum ding ci a? Kong kikhak nel ding. Lockdown a gengen ahi. Lockdown pen Isaiah in gen khin ahi ve. 2019 hong tun hanga Lai Siangtho gensa. Tua hi ciah leitungah bangbang a piang zongah a thak khat zong om lo. Lai Siangtho dandanah a piang hi. Na um a na um kei zong Lai Siangtho tangtung ding hi. Amen. Tu Lai Siangtho a gen natna a tangtung nai lo khat om a, tua pen Zekhariah a lian 14, a neu 12. Hong zui ua leh Zekhariah a lian 14, a neu 12. Tua natna hong tun ciangin a lam pai kim lai, a samua dinga a mitte uh tolhkhia ding hi. A lam pai kim lai bang ci ding? A mitte uh bang ci ding? Tua pen hong tung nai lo ahi. Lai Siangtho in gen khin ahih teh, ni khat ni teitei teng tung ding. Tua hi ciah Lai Siangtho in a gen natna nam thumte lakah nam nih hong tung khin, nam khat hong tung nai lo. A lam pai kim lai a samuat ding, a mit tolh ding cih pen Lai Siangtho siamte in ah hih pen nuclear natna hi ding hi a ci. Nuclear khat hong kikhoih khial kha ngel le bel kakuai si lei zo lo ten bel sihpih mahmah ding. Tua ahih manin tuzan a na theih dingah Lai Siangtho gen teng a banban a tangtungtung, tua leh ken hong gen ding, Covid sungah a si teng pen mawh nei teng ahi a, hi lo. A mawh nei teng ahi na. Ei sangah a khami zaw tampi takin hong paisan. Ei sangah Pasian thu ah a dangtak zaw tampi takin hong paisan. Tua mah bangah nang zong bangzah takah na pianthak sawm vei hang leitung huih in hong nawknawk dingin khatvei teh nang tua puaisin a pa ngeingei ding. Aina, tua puaisin a pa ngeingei ding. Tua ciangah a thupi penpen in ah kei koi lai-ah pai ding ka hiam? Si leng koi lai-ah pai ding ka hiam? Tua lo ngal leitungah a thupi zaw khat zong om lo hi. Leitungah kipawlna i cihte in ah han dong bek tavuan la zo ahi ve, ute naute. Malaysia pawlpi 50 val om hi. Han ban a tavuan a la zo a om lai a? Hong dong uh leh, han ban tavuan la zo a om lai a? Pawlpi lian ta leh neu ta leh han ciang a tul lah pawlpi lah om kei. Han ban tavuan la zo lah kuamah om kei. Tua hi ciangah hih pawlpi ah na ki-ap pen maw, a taktakah han sazian ahi ve, han sazian. A man hia? Hih lai-a ki-ap teng Sia Khup Pi tavuan. Na ohkuh sung uah, na ohkuh sung uah suangtang thum a khiat khit nak leh ama a muhpi bi. Khasum ne thei hi lel lai ve tu. Mi pawlkhatte Reverend te vui bek uh ting peh. Reverend tawh kisai lo na sih khit nak leh Reverend tak kei leh a muat thei lo kuamah om lo, vui suk thei lo. Kei zong bawlung puan nambat 1 tawh ka vui tu dong tho bek. Reverend la ngah nai se khang. A puan la nei se khang. Bawlung puan nambat 1 tawh ka vui tu dong a tho om tuan lo. Reverend te vuite la tho tuan lo. Tua hi ciangah pawlpi tavuan pen han ciang val a sem thei pawlpi leitungah om hia? Om lo. Inntek pawlpite vui ding na ut kei leh bel ZAM te na kawi kul ding ahi ve. Vanleng hong zui ding lupsa. Ko Taikyo Zangkong pana ambulance tawh na ngak ding. Kawlpi a ten cusuba na dawn ding. Mi khat in a sazian bangzah nei hiam cih leh sazian thum nei hi. Na nu sung pan na suahkhiat lian a hell sazian, pawlpi a na ki-apte han sazian, na pianthakte van sazian. A kitel hia? Hehpihna tawh nupi tengin khut hong lam pak uh. Nupi khempeuh in. Na na khia uh. Tua khut lam teng na ngai uh. Ta na suah phet uh ah van sazian ahi a, hell sazian? A ta nei lo teng bangin malak zawsa. A bang a ta suak ngei lo bang a pau sawm lo cih bang. Ta i suah phet a van sazian ahi a, hell sazian? Hell sazian ahi ve. Na ngai o. Na sung pana suak tate pen vangam a tun nadinga na khitui la luan zo ngel lo, thu la ngetsak nuam lo, khaici la tuhsak nuam lo, sep la na neih sawm vet kei leh suaksuak nawn dah o. Hell tung dih tua nang beh laplap kul kei. Tuate pen kuate kici hiam cih leh hell company kici. Ei teng lak pan hell company om nawn lo dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Na za uh hia papi pawl? Zan na lup uh teh na zi tawh na kiho hamtang vo. Lawm aw, eite gel hell company ei hiam? Na sung pan uh a piang tate pen a pianthak nadingah na khitui zong tak zo ngel lo, thu la ngen nuam lo, nisimah na sep bekbek, na sep bekbek, hih khap khat a dingah nungta. Na tate pianthak nadingah sawm limlim na neih kei leh suaksuak dah un. Tua pen hell company kici hi. No la nawh suah mahmah zaw lai. Pasita teng nau suak a zui kawikawi, zui kawikawi. Malaysia pasita pawl. En in thungetna va kisak le nau suak teng a zui kawikawi. Malaysia pawlpite pen follow pe dingin ah en leng nau a phi den kei ahi. Tua pen hell sazian kici hi. Tua ahih manin na sunga piang tate zong van sazian ahih nadingin nu le pate Topa'n thupha hong pia ta hen. Ngaihsut tak veve sa ing. US na cihcih uh hang, US ah zong han mah om hi. I sanggam Zote pa, pa ta kiho khat pen thupi sa mahmah kai ve. A tapa in ah US pan a pa hopih in, "Pa aw, kei kiang nong pei nuam ei ma," ci. A tapa in, a pa in ah bang gen hiam cih leh, "Ka tapa aw, US ah han a om ei ma," ci. A tapa in ah, "A om si mah ke, leitung hi boh ven," a cih leh a pa in ah, "Ka ta aw, US ah han a om leh hong pei nawn si vang ei, a kibang hi bo ei," ci. US ah zong han om, Kawl ah zong han om, Malaysia ah zong han om, koikoi na tun hang a kibang hi. Tu zanin na pai nading za a za na tel kul ahi ve. Amen. Tuni lai-ah hih tegel manta hih cial lai. A taktakah hih tung ta kei leh zong Sia Pau Kha in ah Jesu min tawh dam zo ci dingin, dam toto dingin a tawpte a si ding hi lel hang ci. Man mahmah hi ve maw? Jesu min tawh dam zo ci dingin, dam toto dingin a tawpnate a si ding vive. Tua hi ciangah ute naute ngaihsut leu cin tu zanah hih lai-ah na muh uh pen Sia Thang Lam Mung hi lo hi. Sia Thang Lam Mung tenna leibuk hi. A Sia Thang Lam Mung i cih pen koi hiam cih leh tua a paupau pen, hih a tangtang pen Sia Thang Lam Mung hi a, Ni khat ni teh tua a paupau le a tangtang pen a om loh teh hih pen Sia Thang Lam Mung kici nawn lo ding a, Sia Thang Lam Mung luang kici ding hi. Tua pen Paul in ah leibuk ci ahi. Tua i leibuk pen a ni ni a muat lam manawh ding hi. Korintu nihna a lian 4 a neu 16na. A ni ni in muat lam manawh ding hi. Tua hi ciah ute naute, zan ni sang tuni pen i sih ding ni khat a a nai zaw hi. Tua manin tu zanin bang pawl na hiam? LC Tuiphum kidong dah ni, AZBCM kidong dah ni. Na pai nading mun zah a za na tel hiam? Amen. Leitungah hampha ka kisak penpen, sih khamuanna ka neih mah hampha kisa pen hi. Tua sang hau zaw taleng ka tungah bei kenteh. Tua sang zawng zaw taleng zong ka nuai-ah bei kenteh. A zawng pen lai ngei kei ning, a hau pen lai ngei kei ning. Aia, ka omna munah sih khamuanna ka neih mah hampha kisa ka hi ve. Tuzana sih khamuanna na nei hia? Denai Lai Siangtho simna sungah a kimuh theih hun lai, a nai om lai a ci pen Gentile ta dinga tu laitak pen mah ahi. Theite a hiang meng ta, a tehno ta, khuakhal nai ta, 666 pen a mel damdama hong kilang hi ta. Tua ahih manin no innkuan kua teng piangthak khin, kua teng in gupna ngah khin. Malaysia kum 10 om in khasum ading beka na a sem takpi bek maw leh. Malaysia kum 10 val om in gilpi bek mah a buaipih ciang lel ding maw leh. I tate a piangthak na hia, i zi a piangthak na hia? Na ngen a piangthak na hia, sih khamuanna na nei hiam? Tuzanin Kha Siangtho na nuntakna hong lawng ngiat ta hen. Hehpihna tong zui uh. A kimuh theih hun lai, a nai om lai. I leitung nuntakna i cih pen bang tawh kibang hiam cih leh, Mangkangte han khatah a lutna lai kisuang ci. Tua lai-ah bang ki-at hiam cih leh, ko na hi ci ta maw kung ei kici. Tua pen a lutna lai kisuang hi-in ah, lut phei lehang misi singlamteh mualsuang vive na om hi ci. A pusuahna lai kisuang leuleu in tua lai-ah bang ki-at hiam cih leh, sanggam aw, nang zong denten hong pai kul ding hi. Tua linlian ahi ve. Han na pai ngei uh hia? Na ciahte hong kamvai khak tua hi. Nang zong denten hong pai kul ding hi. Pai tektek ding ei maw, ute naute. Leitungah zahtak a nei lo sihna bek hi. A hau la zahtak kei. A hun lem lo la en kei. A mun lem lo la en kei. Tukum leitungah misi tuat sin uh a i theih. Accident bekbek tuat sin uh a. Ukraine le Russia kikapna ah Russia te pen 350,000 val si dinga a lamet uh hi. Ukraine te pen 50,000 val si dinga a upmawh, 50,000 val si dinga a upmawh uh hi. Gaza le Israel kikapna luang bangzah a si tam? Kawlgam buaina luang bangzah a si tam? Mandalay a zillitna ah bangzah a si tam? Inn khatah 200 nih a sihna om hi. Kei zong a phual a va phai kha ing maw? Tuni dong a kiphel zo nai lo, innkhang a kiom ngam lo tampi tak om lai hi. Hih leitung na cih pen a kip loh ding dan. Tua ahih ciangin sihna zanin nang hong pha leh, ute naute, Kawlgam pan gal tai ing ci-in sihna in nang hong taisan tuan lo ahi. Nang gal taisan mahte a hiang sihna in nang hong taisan lo ahi. Sanggam Kaplei vengte khat gal lau in ah kham ah va taito a khua uh ah. A tun ciangin sa a ben uh leh a lawmten sa san na kap lum veve hi. Thau laute thau mah tawh si a, a luangkap leiveng hong tung kik maw? Kawlkulh pana Mizote nupa nih gal lau a taito, Lamzang khua sungah accident a nupa uh a si lian. Kawlkulh mah hong tungsuk veve. Gal kitaisan thei mah, sihna kitaisan thei lo. Tua sihna in ah a pil, a hau, a mun lem, a lem lo, a man zahtak khat zong nei lo. A hun a tun lian ciangah hong tung hi lel maw? Tua ahih manin tuzanin sih khamuanna. Amen. Amen. 87 kum lai-in ah Sia Gin Khan Khual in ah Tahan Tuiphumte tawh Taikua ah camping bawl hi. Kei tan nga kah ing tua lai-in ah. Ka va paito leh ka muh lian pen bang hiam cih leh, tua camp kah lakah zusuai mahmah khat, haimual mawtaw hawl khat na om ahi ve. Tua haimual mawtaw hawl pa pen a zusuai dan pen ling keuhkeuh. A mehtui nek bang pen a sik keu tawh mehtui a suah pen a kam tu lo. A mehtui teng lamsapa bei. Ai ci keuhkeuh. Tua pen tua pa in ah ni nga ni a tun cianga a cawbuaih man in ah, ka mawtaw a vanten sa hi, kei haimual kah ding, ciah ding ci-a kitom phalphal ahi ve. Khawngsila tenah bang gen hiam cih leh, lawm aw, tukal bekbek, tukal bekbek om lai in, a cih leh, kho zo loin tua Sia Khual sanga a siam zaw zong hong piangpiang lel lo dia, ka ngaihnop takin a hun zui-in Pasian thugen tam mahmah. Ka haimual a kah ding, ka mawtaw a vanten sa hi cia kitom langlang ahih cianga tua lak khawngsilate zong khauh pai ka sak. Khukdin aw le lawm ci, khukdinsak. A lutungah khut nga. Vai dang ngetsak vet lo. Topa, na tapa sisan ko tungah hong sik nawn kei in. Amen. Pai o. Ci liuleu lian ahi ve, ken khat veivei zong tua bel thupi ka sak khat om ahi. A taktakah Malaysia a Pasian thu na zakzah un, Zogam a Zomite in za lo ahi. No kiangah hun hong ngen khempeuh in khamtung gamah hun ngen a vak lo ahi. Na theih ding uh. Na kiphatsak lawhkhak uh le na val lawhkhak ding uh lauhuai mah. No kiangah hun hong kingen ngen ahih ciangah na bil uh zia a zaknop teng bek ngai nuam. Tua ahih ciangah khamtung gamah no zakzah kiza lo. No kiangah pulpit hong ngen tengin khamtung gamah ngen lo. No zakzah a za khat zong om lo. Na pianthak kei le bel na sisan bel kuama tungah kisik ngiat lo ding hi. Tua leh Topa ama sisan kei tung hong, ko tung hong sik kei ta in, amen, ciah o, ci-a ciahsak. Tua pa a cawpuai tawh pai langlang in a haimual mawtaw tawh kahto takpi. Laitui khuagei a tunteh Mithila Hotel ah a mawtaw leng suak in ah, amah nangawn a sathemte a malmal a kitawm in ippi ah kiguang ta sen ahi. Tu dong Pasian thugen bei lo, ahi hang aman amah om nawn lo. Tu dong a camping bei kei mah, ahi hang amah om nawn lo hi ei guai. Tua ahih manin Malaysia kum bangzah mi hong pai lai tam, hong paipai lai inteh, pulpit hong kingenngen lai mah inteh. Ahi hang na ngei na sehkhak leh nang na om theih nawn loh hun a tung thei lua leitung hi ei guai. Amen. Tua ahih manin tuzan a nang si lecin koi lai a pai ding? Za a za na tel hia tua? Sih khamuanna kici maw? Sunglam pianthak, na pianthak lam na sunglam pana teci panna. Ka khulsei bawlna tampi takah Jesu mudah lo napi a sih khamuanna a nei lo mi tampi na om hi. Bang hanga nang Jesu nuntakpih lo? Na khua ka koih hi ve ci. I khuak a a om thu pen i neihsa pai zo lo, i pumpi kipia ngam lo, i hun kipia ngam lo. Koi lai-ah i neihsa pai, koi lai-ah i pumpi pai, koi lai-ah i hun kipia, i lungtangah hong lut thu pen i lungtang kipia, tua pen i pumpi, i neihsa, i hun a paipai ahi. Ken Jesu mudah keng, a yang nuntakpih zo keng na cih leh bel na khuak ciang bek mah hi lai ding hi. Tua mana Jesu pen bawngbuk sungah a tung nuamah amah hong pai hi lo. Hotel, na hotel ah amah hong tung nuamah hong pai masa Jesu hi. Amen. Amen. Tua ahih manin ute naute, tuzanin khatvei ken thungetna hong sam nuam hi. Khatna ah nang sih khamuanna na nei hiam? A nihna ah na innkuan a dingin ah khatvei hih kha thu tawh kisai na lungngai zo nai hiam? Kei Pasian nasem a ka vakvak hang, ka zi a ding ken khensatna pia thei lo, ka tate a ding khensatna pia thei lo. A yang ka piak theih khat hong gen ning. Khaici tuh thei hi. Khaici a tuh mite in at ding, Late 126na sungah gen. Amen. Nung in ah Delhi ka paina uh pen nupi khat in ah khaici a tuh mana ko a pai khai uh. A lawpa bel lian mahmah, India gamah milianpi khat na hi. A zi le a tateng Canada gamah koih in, kum 10 bang a kikhen cianga a pasal pen vokkuang phungah na na tung. Vokkuang phungah a tun a theih cianga a zi pen Canada pana ciah vingveng in a pawlpite kiangah bang gen hiam cihleh, ka pasal a dingin ka sep theih khat zong om kei. Ka suai hi, khaici in tuh nuam ing. Sia Thang Lam Mung sam ding, kem bawl ding na cih uh leh ka suai hi hong tuh ning. Na cih kei uh leh Burma refugee pawlpi khatah tuh ning a cih leh, a pawlpite in sam ni ci-in a suai hi tuh in, a suai hi pen India teng nih a zuak uh ahi ve. Tua tawh kulzei bawl ding hong sam in a va pai cicia in lungdamna thu kigen. A pasal zong hong om den khol lo, a yang khatvei nihvei hong dak kio pen Kha Siangtho in manlian mawk ahi. Tua a mai-ah thungen dinga hong khukdin pen lawng ka leng thaltukin kisat ziahziah, a zi lungdam lua. Sia aw, na kianga pai ding pen ken ka nget hi vet lo ahi maw, amah ut cianga hong paipih pan ka hi ci. Tun ken ta nga nen, ka tate pen, kei pen Pasian nasema vakvak in, mi tu teng, mi ta teng piangthak kei, lam kei, diang kei. A yang ken ka tate pen a ngeina ding mah va sa kha in ah, Tahan a ka kikhopna pawlpi uh ah kua lam kua dian la om lo, kua khutbet la om lo in, tua lai-ah kum 15 ka kikhoppih leh, a pa pen mi tu mi ta teng piangthak saksak napi in, kei tate ciang khutbeng la om ngei lo. Khatvei bek Pasian mai-ah khitui luang cih la om ngei lo. Khutlam cih la om ngei lo. Tua pen koi pana ka bil hong puak lek hiam cih leh, khatvei khuadam ka pai ding cianga ka tapa kiangah, na pa nasepna zong hong etpih lecin hong en teng zui o cin ka kizuihsak leh, a nitak cianga a khuadam teng kua pawl kua pawl ci om lo, ZBC om le RC hi in diang ziahziah. A kei tapa ka et leh keyboard tumpa kiangah khutbenga kaikhia. Miksi om le zong si kenteh. Na khe niangniang mawk ahi ve. Tua zan tabai pen Kha Siangtho in kei hong ihmusak nawn lo. Ka ta aw, mi tu mi ta piangthaksak mah teh, a pu ah nang na nasepna lawhcing mah teh, na innsung na mu hia, hong ci mawk ahi. Khat veivei nute pate pawlkhat zong pen pawlpi sung khawng kizang thei mahmah, minam sung khawng kizang thei mahmah, a yanga beh kipawlna, khawng kipawlna, a pu a minthang kei, a yang i tate a khahsuah tampi tak om hi hang. Na ta na mu hia, na zi na mu hia, na pasal na mu hia, nupi pawlkhat zong mi ta ui teng, mi pasal ui teng siansuah suk tai to tai in, ama pasal ciangah awlmawh lo. Zu ho kam nam dep leh a dawi a kau tawh lumkhawm dana Jesu min tawh dai ka kai hi peuh ci mawng. A zan thapai kai zo lai khol lo. Tuzan na innkuan na en nai a, na innkuan. Ken inn ka tun teh ka zi kiangah i tate, i tate na tua ci mawk e. Kei le a nu bel ko le ko in zong thu ngen thei ung, kap thei ung, an tang thei ung. Pawlpi pana ko an ne loin ko kha pana an a ne thei hi ta. A yang ka tate uh pen khat veivei ka khut lam lo, a khitui luang lo, amau a lungdamna om lo. Tua dan khawng na om uh hia nu le pa? Ei pen lam kei sam. Na tate e, na pasal e, na zi e. Inn tun teh ka zi kiangah i tate adingin i sep theih bang om hiam? Tate zangah na it zaw ka om hia? Om lo. Tua leh i tate zangah i it zaw om lo ahih leh i it penpen, i neihsa lakah i it penpen i tate adingin khaici in tuh ni ci ka hi. Ka inn mun uh pi 40, pi 70. Tua laitakin zuak leng zong mawtaw khat a zo hi. Tun zuak leng zong mawtaw khat mah a zo hi. Topa, nong piaksa ka tate uh a pianthak nading, khitui tak kelhkelh a na mai-ah khua-ulsa luanga nangmah a phat theih nading, nong piaksa na khempeuh lakah ka neih gil pen uh khaici nong tuh nung ciah ka nupa uh a khut kilen a ling keuhkeuh, kat keuhkeuh a khaici a tuh ka hi. 50 laidal khat i piak bel hi thei lai ei ua. Inn mun taktak khawng a paiteh hawm hiauhuau veve. Tua le tu kikal pen kum 5, kum 5 pha hi ei tu. Tuzanin teci hong pang hi leh, tuzana ka ta teng a vekpi un ah Jesu khephungah khitui tak kelhkelh a, a neu pen kum 6 a pha nangawn a khitui tak kelhkelh Topan ka mit uh tawh hong musak khin hi ei. Amen. Amen. Leitungah ngun le kham sang tua manpha zaw hi. En i tate pen inn mun lo gam tawh khual hi hang. Ahi hang na tate in Pasian thu lo tawh len zo tuan lo hi. Khatkhatte uh nang sang sih masak sawm zaw lai. Tua ahih manin tuzanin ute naute, innkuan a sih khamuanna bangzah nei? Tuzana nong paipih na nuntakna sungah Jesu thei mah te hang sih khamuanna na sungah a om hiam? A kimuh theih hun lai. Tuzanin Topan nang hong ngak lai hi. Amen. Ka tawpna themkhat hong gen ning, minute 5 hong gen ning, tuate thu ngen ning. Nungin ah ka inn uah nungak khat hong pai ahi. Sia aw, kei sih khamuanna nei thei keng, hong genpih in ci a. Ei zong a tua mah in a sep ahih ciang tha ngah lua. Na khawl aw leh hong genpih ning ei. Room khat a paipih, ka genpih leh nai khat gen, kilamdang vet lo. Zingteng pai lai aw, a zingteng pai kik. Nai khat le a lang gen, kilamdang lo. Thaiteng pai lai aw, ni thum ning pai. Nai nih ka genpih leh kibang ing ci kei maw. Kei zong a ni thum nina pana hehpihna tawh pai nawn kei aw. Ci ziau. Ka cih leh amah pen a lunggulh taktak khat na hi in hong kap mawk ahi. Sia, hong pai nawn ken na cih zawzen. Kei tua leh a piangthak lopi a nang hong nusia ding maw? A tua na piangthak tak kei zawh ken bang cih ding. Sia, tuipi gal khat dong a no khamangthang vei hi ci. Na khamangthang vei nau tua dan maw? Hong ci lai ve. Hi mai lo dia ia. Hong pai nawn dau, hong pai nawn dau. Ciau, ciau, ciau. Ka cih leh ka innkuanpih nu'n an buk pan a ngawi lo hong leng phei ka pang hong nuai. A bang a ia ka cih leh hong pai nawn ken ci zawzen ken la zingte vai nei ing ci bek ve. Vai nei kha nge. Kei a vai nei lai tuan lo. Hong pai nawn kei, hong pai nawn kei ka cih leh ka cih taka kap in ka kelkong uh a tun dong hong leh et kuaukuau ahi ve ka kong. Sia, tua leh ka sisan nang tung kisik ding ahi ve ci. Na nang sisan leh kei bang kisai ding ahi. Cia, cia, cia. Ka cih leh a kapsa ciah to. Ka kongsak uh a tun ciangah kei hong ka lungnuam lo ahih ciangah hong kikpak dih ve lawm ka cih leh thumangzang a kah kawm a hong kik bilbel. Na pianthak theih loh lam na thei hia ka cih leh thei keng. Na theih loh mana piangthak lo na hi ve. Ka cih leh a bang cin maw? Nang Sia Thang Lam Mung kiang pai leng piangthak ning ci-a Sia Thang Lam Mung kiangah pianthakna lak sawm na hih ciangah na lak sawm pan pianthakna pia thei lo na thei hia? Na zuatpa man lo. Ka ni uh a kikawk lian kai. Malaysia te budget nei lelleu cin Kawlgam a sia na deihdeih uh khut kuai cial. Kua kuang pai hangah nang kilamdang lo. Bang a Kawlgam panah visa tong lengten nang pianthak nang pia thei lo. Topa'n hong telsak ta hen. Na deihdeih uh na kuai uh ahi ve. Bang hang budget nei na hih ciang uh a, bang hang sum nei na hih ciang uh a. Kua cial leng hoih dia le. Tua pa cial leng gen nop ve aw. Tua bel hanhat lua. Tua bel duhtel lua. Tua bel leng la do haksa lua. Na deihdeih uh na teel uh ahi ve, na deihdeih uh na teel uh ahi ve. Na teelte un pianthakna pia thei hia leh. Tua teng tun mana a piangthak kua teng om na hi uh a. Tua hi ciah na tel dingah na mai uh a dingte in pianthakna hong pia thei lo. Na zuatpa man lo, na sappa uh man lo. Kha Siangtho in hong hopih ta hen. Amen. Tun khamtung gam bangah khatkhatte bangin khulsei hong sam in, kong sap sawm vet lo hi ven, gamdang a ten sum hong khak bilbel ahih cia ci. Gamdang a te sum khak ahih leh a dang na sam aw, keng pai man kei ning ei. Sum neih mana kisap pen khanlawhna om lo. Amen. Budget neih mana kisap khawng tua zah pia leng ut mahmah lel lo dia. US sponsor hi, Aussie sponsor, Malaysia sponsor. Sponsor in pianthakna pia thei bek kei. A tua sponsor om kei tak ko bang sam zo ding. Na sap zawh kei leh kuamah sam dah uh. Khatkhatte pen hong pai in a khitui tak kelkel ahi. Sia aw, ko budget khat zong nei lo. A yang ko nak lunggulh lua, kum khat bang ko thu na ngen khin. Ke nak pai lo mahmah ni ngei. Vam le gang pia aw, ne thei ngei a kici pai. Tua munah khanlawhna tung ahi vi. Amen. En, i mai-ah speaker khat hong din ciangah et loh ding teng en in ah, pan loh na ding teng ah pang in. Hih pa a gen hak hiam? An nek tui dawn a gen hak hiam? Omdan kholdan a gen hak hiam? Gen nop hiam? Zi tam hiam? Zi tawm hiam? Na tua lungtangin khanlawhna hong pia vek lo. Na zuatpa man ta hen. Na zuatpa man ta hen. Sia Thang Lam Mung in nitak ni hong sep manah nang a khang lo ding zong hi kei teh. Gupna kidal ding zong hi kei teh. A yang tu zan a Na zuatpa a man nak leh na gei-ah hong pia thei Kha Siangtho om hi. Khut beng a bia ziahziah ni guai. Halleluiah. Halleluiah. Amen. Tua ahih manin ute naute, tuzan a nang bang hangah hiah hong tung na hia? Na lawmte in hong zot mana hong tung maw? Ahih kei leh Sia Thang Lam Hung hong pai ahih teh ciah hong pai maw? Tuate a ziana ciah ding na hi uh maw? A ziana ciah ding na hi uh. Topa hopihna mal khat mal nih ka ngah khak leh na cih leh Kha Siangtho na baih a baihsa om hi. Hong hopih ding hi. Na innkuan a ding hi. Na mimal a ding hi. Topa in sep theih loh nei kei. Kei hong sem thei nawn kenteh, crusade hi zah pai ing, camping hi zah pai ing ci ken. Nunga Kawla Rema Asia ka tentan piak a, Kuanglian pana zusuai a hong pai khat. Ka tentan piak, nak suai lua kisa a mel bang pen a ua pian phiupheu tai. A sawt lo a, a ni kat ngah di pawl hi na. Kite le et khat a, a ua kat ngahsa pian khat hin, pawm pian phiupheu. Zawzen in, bawh lungmut puaksak lolo bang phiupheu zawzen. Ka mai-ah a tu phiupheu ai. Tentan ka piakpiak leh hong thal tuk mawk ai. Lawmten bala sau tawh a nak zap kei. Kei zong ka maihkhia ka et phei le lawmpa sih sawm. Kithawithawi. A cilpuan khawng a mit khawng gau kei. Ka laisai tha dahte. Hong si mawk le dente Facebook hong tung zen ven cin. Sia Thang Lam Hung crusade a khat si kici zen ven cin. Min crusade bawl le a sisa hing a. En crusade bawl in a hing khat si di ci zawzen. A comment di teng bang ngaihsun kholkhol. Malaysia lamten comment zel ven cin. Kihta zel mah sing e. Kawlgam lam pen amah lai hoih loin comment om khol lo e. Malaysia mah hi a suk pen. A Malaysia teng man hong comment zel ven cin ci. Tua le lungsi taka ka et leh a zing leng phei. Ka bilpangah sia ci mai leng a na kisa mai ve. Bang a ia a na. Kaptel te bau le na na maw. Bang a ia a na ka ci le, a na ci. A na, a na a om vat kei le bel hai khat khawng pia leng bel phi pak de ve ci. A tua piak di cih mawk la pulpit mai. Piak lo di la sih sawm kei. Khentat hak mahmah sa mei guai tua zong maw. Pia lo a sisak lel ding maw. Ai kei le pia nungtasak zaw ding maw ci. Kei zong a inntek sia teng pai di ve ua guai. A zi na na kisam ci kei ve. Bang ci dei a ka ci leh a inntekte zong a sih ding lau kei a ci a kian gak a bang i pia lel dia. Pia lel le ngai ve. Tua le kem sumam lai a. Na le na. Kem sumam lai na. Tua khop om lai sa mes. Tua le hi kim a ko kizuak ei a. Ka ci le a khangno makai pan pa mah lan dawng ah. Na tel mahmah no. Ka la mawk peuhmah. Va lei ua, va lei ua, va lei ua. Ka lai za a sih zaw zen sang tulh mang ni. Lawmten thawl khat va lei. Tua zuleipa zong ka hea suah dan. Hong lut cia pulpit ah kei a ding hong pia le lan maw kei. Hole sia ci maw. Ka hea suah dan. Bang cia kei hong pia zenzen. A zi pia ve. Ka ci le a zi pia. A zi zong khalau lua kei hong en kal. Pia dia le sia ci kei. Pia tulh mang aw. Ka cih leh hai khat hong suak in ah, a tua a ngawng ah hong kawi in ah pasal pen hong pongto in ah, a hai ah tulh dingah a kithawi, a leidawn ah a zum a la tak lian ciangah a pasal in khuang phawk. Bang gen hiam cih leh a pasal in, hong pia nawn ken ci mawk ahi ve. Amen. Tua bawl a kei a hi ci hi. Ka sih leh zong tua lo tawh kei si nuam zong hong pia nawn ken ci mawk ahi ve. Khel lah a nei lo Topa hi. Balh lah a nei lo Topa hi. Kei hi thei nawn kei ning ci na ci ngei ken. Ka tate hi zo nawn kenteh, ka zite hi zo nawn kenteh ci ken. Tuzan ah sep lah a nei lo Topa hi. Guai, i vekpi in ah daitakin ah misi ding hi. Daitakin ah na na misisak hi. Tuzan a nong paipih lungtang pen na gei-ate na khem thei hang Pasian khem thei lo ding hi teh. A mai-ah a dingte na khem hang nang le nang kikhem thei kei ni teh. Nang le nang na kikhem laisiah na kilamdang ngei kei ding a, Pasian na khem laisiah zong na kilamdang ngei kei ding hi. Tua ahih manin tuzanin ken Jesu mudah lo napi ingin, a um lo kei zong hi het lo napi ingin, ahi hang si leng vangam tung ning cih lian ka sungah teci panna om thei lo. Sih khamuanna taktakin kei hong luah thei nai kei a cite tuzanin ah thu ngenkhawm ding hi hang. Daitakin na nuntakna na lungngai in. Nang a dingin ni thak kha thak a tuamin hong suak lo ding hi. Nang a dingin ah gospel a tuamin ah Topan hong koihsak tuan lo hi. Tuzan ah na zak thute, theite a hiang meng khin a tehno ta, khuakhal hong tung ding hi ta hi. Hih gimna lianpi ma-in rapture om ding a, tua rapture a tun ma nangawnin na nuntakna a bei thei leitung a kip lo ah a nungta i hi hi. Tukum sungin ah Korea ah vanleng khat kangtumin mi 240 bang si a, India ah a leng khin phet vanleng kia in 270 tang bang nuntakna bei in ah, Louisville ah nung deuh in ah vanleng khat kia a, leitungah gal kidona hangin gam tampi takah zillinna hangin luang le ban bei a vekpi in ah na zaksa na muhsa vive hi. Ute naute, sihna zanin nang ni khat ni teh hong pha ding a, na belh pawlpi in hanmual ciang bek mah tavuan la thei ding hi. Tuzanin na tun nading na khamuang nai hia? Tuzanin tua sangin a thupi zaw leitungah nang maban bang nei kisa na hiam? Kha cin ding ngaka na ngak det sumten kha khat sung bek hong vak zo hi. Tuni-ah na zuat ding Jesu in tawntung nuntakna hong pia nuam hi. Na tate adingin na khamuang na hia? Na pasal adingin ah na khamuang na hia? Amaute adingin khatvei bek khitui tawh khaici na tuh na hia? Na neihsa pek khat pek nih bek tawh khaici na tuh na hia? Na tapidaw suah sawt mahmah napi-in na innkuan adingin khitui mal na luang na hiam? Zanin khatvei bek tho in thu na ngen na hiam? Na neihsa pek khat pek nih bek suahkhia in khaici in na tuh na hiam? Sep theih loh hun zan hong tung ding a, na ka hang a kibawl theih nawn loh hun hong tung ding hi. Tua ahih manin ute naute, i pawlpi tawh kisaisak loin, tu laitak i Topa mai-ah nang a tulian bangin na kituat inla, Jesu mudah het kei napi cin, na sungah sih khamuanna taktak a om theih nai kei leh, na omna mun panin ah na taklam khut na na laptohsak in. Sih khamuanna na neih nai kei leh na lamto in. Sanggam aw, na lungsim Topa in hong tel mahmah hi. Sih khamuanna na neih nai kei leh na khut taklam na na lam in. Sih khamuanna na neih nai kei leh na khut taklam na lam in. Na lap loh hang na lungtang khem thei kei teh, Pasian khem thei kei teh, bangtan mei nang khem tawh nungta lai ding na hi. Tuzan a na mai-ah hong pia thei pa om hi. Zing ciang ci ken aw, zing ciang na nuntakna a mah khan nei lo hi teh. Na tate adingin na khamuan khin nai kei leh na khut na na lam kik in. Na tate adingah na khamuan khin nai kei leh na khut na lam in. Na pasal ading, na zi ading, na innkuan adingin a khatvei khamuanna na neihpih zawh nai kei leh na khut na lam. Thu ngen ding hi hang. Tua khut lam khempeuh hehpihna tawh a mai-ah hong sam ning. Hong paikhia in. Topa in na lunggulhna hong sepsak ding hi. Hehpihna tawh a mai-ah hong paikhia unla, hih a mai-ah tute na tutphah uh na khinsak unla, khatvei thu ngen ding hi hang. Tutphah na na khinsak le uh cin, hih a khangah a awn dandan in ah hong pai ding. Hong pai phei lai un. Tuni in ah Topa in ei teng hun pha khat hong pia hi. Hih lamah, hih a sak lamah awng mahmah, a sak lamah hong pai tohsak le uh cin. I vekpi in ah mun ngah khin phot ni maw taw, a sak lamah zong paisak lo la, tutphah tawh na khinsak lai un la. Hiah mun hong ngahsak un, tua tutphahte na na khin mang uh. Na na khukdin uh, na na khukdin uh, na na khuk. A lunggulh lote na omna mun uah na ding hithiat un, ahih kei leh na tu hithiat lel un. Ana cih bang om thei lo hi. Ute naute, sihna zan in ah nang ni khat ni teng pha ding a, innkuan sungah tua sihna zan in ah ni khat ni teng hong tung ding. I vekpi in ah i khutte lamto ni. Topa mai-ah i khutte lamto ni. Tuni in na zuatpa mai-ah a khut lam na hi hi. Ken bangmah hi thei keng na cihna hi. Ken bangmah hi thei keng na cihna hi. Na sep theih loh lam na lahna hi. Na khitui maltak kelhkelhte Topa in hong mu hi. I vekpi in ah khatvei awngkhia in ah, tua Topa tungah khatvei ki-ap in ah, eimah mimal mahmah tua Topa zuan in ah, innkuan ading in ah, i lunggulh zahzah, i deihsak zahzah in ah khatvei thungetna nei khawm ding hi hang. Halleluiah, halleluiah. Oh, rapai kai sara pa pa pa. Ute naute, Topa mai-ah thu ngen ni. Topa mai-ah kiko khin ni. Oh, rapai kai sara pa pa pa. Oh, rapai kai sara pa pa pa. Oh, Kha Siangtho nangmah kong sam uh hi. Kha Siangtho nangmah kong sam uh hi. Kha Siangtho na sam in, na innkuan adingin na sam in. Oh, nangmah adingin na sam in. Oh, rapai kai sara pa pa pa. Amen.